Viewers-rang ong·e. Ba, father-rang, sister-rang. Sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa videona, dakeming da·o chinga Jubilee re·angna am·enga mo. Jubilee re·angenga. Golden Jubilee ong·a. Dakeming Robibar sal ong·a da·alde. Dakeming da·o chinga re·anggen, na·simangba niangna gita man·gen videoko, re·bana man·pagijagiparangba mo. Dakeming maikoba agangenma? Na·songba nipabo chingni videoko, like ka·bo, subscribe ka·bo, aro giljaoba dongpabo. Ching baksa mo. Ching baksa. Na·simang nisoa. Bye bye. Iao, mande bang·anan chakchikjokde. Iao, Robibar sal ong·e. Iao, manden gapchikjok da·alde. Rang·sina neng·pila. Isiba, isiba mande. Laha, ua namgipa mande ong·pilaha. Ua Jisuko namen mitelaha, aro Jisu jechi re·a, uchin uko jarikna skaha. Aro songsagiparangchi reroroaha, mangmangchi ong·aigija, an·chingni name janggi tanganichi Kristona sakki on·na nanga. Mondoli, baptisma man·gipa mande sakantiko missionary ba toromko gipatna kam ka·giparang ong·e, Isolni ka·saani aro ka·sachakani gimin a·gilsak gimikchi parakatchina okamenga. On·gipa father-rang, sister-rang, procharok aro catechist-rangna, aro dangdike on·a uamangna pakwatgimin manderangna, hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode Gisik Rongtalgipani dakchakanichi uamang bebe ra·anio kimkim donge Gitelni nama kattako aganprakgen aro janggi tanggen. Gitel, chingni biako knachakbo. Aro sa·grerang baksa, chinga nang·ko jringjrotna rasong chaate ring·a.